Let's pray. Skulum biðja. Heavenly Father, we thank you that you are right here, that you haven't stopped working since we came in here this afternoon, Almighty God, that you're working in our lives. Heilagur Faðir, ég þakka fyrir að þú ert hér og að þú ert ennþá að starfa í lífum okkar. You never stop working, Almighty God. Þú hættir aldrei að starfa, Drottinn Guð. You never stop. Þú stoppar aldrei. I pray right now, Almighty God, that you work through Hilmer and myself. Ég bið nú að þú vinnir í gegnum mig og Hilmar. You touch our lips with your calls right now, Father. Að þú snertir varir okkar með köllun þinni. That we would speak the word you want us to speak. Að við tölum út það sem þú vilt að sé talað út. And nothing else. Og ekkert annað. In the manner in which you want it shared. Á þann máta sem þú vilt að deilt sé. Come and work with us today, Father. Viltu koma og vinna með okkur og í okkur í dag. Right now. Nú á þessari stundu. And let's not leave here the same as we came in. Að við förum ekki héðan hinn sömu eins og við komum inn. In Jesus' name. Í Jesú nafni. Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Today we're going to have a look at John 15. Í dag ætlum við að líta á Jóhannes 15. kapla. Starting in verse 1. Byrjum í versi 1. We'll read through verse 1 to 11. Og lesum vers 1 til 11. And we'll see where God takes us. How far we get through. Við skulum sjá hvert Guð fer með okkur og hversu langt við náum. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Ég hinn sanni vínviður og faðir minn vínyrkinn. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Hverja þá grein á mér sem ber ekki ávöxt, sníður hann af, og hverja þá sem ávöxt ber, hreinsar hann, svo að hún beri meiri ávöxt. Already you are clean because of the word that I have spoken to you. Þér eru þegar hreinir vegna orðsins sem ég hef talað til yðar. Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine. Neither can you unless you abide in me. Verið í mér, þá verð ég í yður, eins og greinin getur ekki borið ávöxt af sjálfri sér, nema hún sé á vínviðnum, eins getið þér ekki heldur borið ávöxt, nema þér séð í mér. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. Ég vínviðurinn, þér eruð greinarnar, sá ber mikinn ávöxt sem í mér og ég í honum. En án mín getið þér alls ekkert gjört. If anyone does not abide in me, he is thrown away like a branch and withers, and the branches are gathered and thrown into the fire and burned. Hverjum sem ekki í mér verður varpað út eins og greinunum og hann visnar. Þeim safnað saman og varpað í eld og brent. If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask or wish, it will be done for you. Ef þér eruð í mér og orð mín eru í yður, þá biðjið hvað sem þér viljið og yður mun veitast það. By this is my Father glorified, that you bear much fruit and so prove to be my disciples. Með því vexamast faðir minn og þér berið mikinn ávöxt og verðið lærisveinar mínir. As the Father has loved me, so have I loved you. Abide in my love. Ég hef elskað yður eins og faðirinn hefur elskað mig. Verið stöðugir í elsku minni. If you have kept my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Ef þér haldið boðorð mín,
verði þér stöðugir í elsku minni, eins og ég hef haldið boðorð föður míns og stöðugur í elsku hans. These things I have spoken to you, that my joy may be in you, that your joy may be full. Þetta hef ég talað til yðar til þess að fögnuður minn sé í yður og fögnuður yðar sé fullkominn. Amen. The good thing is God won't let his word return void. Það góða við þetta að Guð lætur aldrei sitt orð snúa tómt tilbaka. So as we read his word today, Og þegar við erum að lesa orð hans í dag, and as we pull it apart, og þegar við erum svona að greina orðið, God's going to feed you. þá mun Guð fæða þig. So let's get ready to feast. Þannig að við skulum ganga til veisluborðs. So verse 1, I am the true vine and my Father is the vine dresser. Og það segir í fyrstu, ég hinn sanni víður og faðir minn vínyrki. So this is simple. Þetta mjög einfalt. Jesus is the true vine. Jesús hinn sanni vínviður. The Father is the vine dresser. Faðirinn vínyrkin. There's different translations to that word, vine dresser. Og það eru mismunandi túlkun á þessu orðu vínyrki. There's gardener, Það þýðir garðyrkjumaður there's farmer, eða bóndi. and in the Strong's Og í orðasafni Strongs, concordance, it has a different translation. It calls it husbandman, og þar segir að það sé eins og húsbóndi, which consolidates all of this. sem að innifylur allt þetta. A land worker, Sá sem yrkir land, someone that toils with the land. sá sem að plæja jörðina. You see, and this is why Jesus is the true vine. Það þess vegna sem að Jesús hér settur sem hinn sanni vínviður. Jesus, Jesús, that's it. I'm on you. Amen. Jesus. Jesús. You see, he was conceived to the virgin by the Holy Spirit. Þú sér að hann fæðist í gegnum Maríu hreina mey fyrir heilagan anda. He didn't come from any man's seed. Það kom ekki frá sæði nokkurs manns. No. Nei, He came from immaculate conception by the Holy Spirit. hann var eingetinn af heilugum anda. Because the Father so loved the world that he wanted to send his only begotten Son, Því að svo elskaði Guð heiminn að hann vildi senda sinn engason that whoever believes in him shall not perish, til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki but have eternal life. en öðlist eilíft líf. You see, the Father planted his Son on the earth to save us. Þið sjáðu að faðirinn hann plantaði syni sínum á jörðina til þess að frelsa okkur. He is the only true vine. Hann hinn eini sanni vínviður. You see, it's interesting. Þið sjáðu til, þetta mjög athugavert, What the scripture tells us is that there's some other vines, að Biblían hún talar aðra vínviði which are not true. sem ekki sannir. They give this false perception. Að gefa þessa fölsku sýn. He's going to get passionate soon, I promise. Hann kveiknar á honum eftir smá stund. But, you see, and these are the things we need to be careful of. Það eru þessi hluti sem við verðum að gæta vel að. So what are some of these things? Og hvað að tala hér? What are some of these things? Hvað erum að tala hér? The law. Lögmálið. Though not one single dot or T crust will drop from it, Það mun ekki eitt stafur eða stafkrókur líða undir lok. you can't be saved by it. Þú getur ekki frelsast fyrir lögmálið. If we still believe that we can fulfill the law, Ef þú heldur ennþá að þú getur uppfyllt lögmálið, we are misguided and delusional. þá erum við mjög afvega leitt. I'll go even bold enough to say they're actually quite foolish. Ég geti jafnvel verið svo djarfur að segja þú ert bara fáviti og heldur það. You see, the law is not 10 commandments. Lögmálið ekki bara þessi boðurinn 10. This is the law. Það eru öll ákveðin í Biblíunni.
The Old Testament. Gamla testamentið. You see, and the law was given for two purposes. Lögmálið var gefið með tilgang, tvo tilganga í huga. You see, God was creating a nation, Guð, hann var að hanna þjóð, Israel, Ísrael. and he was giving them the law by which to live. Og hann var að gefa þeim lögmálið til þess að lifa eftir. And what he did for us, Og það sem hann gerir fyrir okkur, the second purpose, síðara tilgangurinn, is it points out our sin. að þetta er þess að benda á og opinbera hvað synd í líf okkar. So if you want to hold on to the law Þannig ef þú vilt halda traustataki í lögmálið and attain righteousness by it, og reyna að öðlast réttlæti fyrir lögmálið, you need to fulfill all of it. þá þarftu að uppfylla sérhvert ákvæði. Good luck. Gangið vel. Good luck. Gangið mjög vel. You see, Þið sjáu til, it ain't gonna happen. það mun aldrei getað gerst. Það mun aldrei takast. You will not become righteous by fulfilling the law Þú getur aldrei öðlast réttlæti Guðs fyrir lögmálið. because you won't fulfill it. Af því að þú munt ekki geta haldið það. And actually, it's very dangerous to try to go down that road Og í raun og veru það mjög varasamt að halda niður þann veginn. because the Bible teaches us Því að Biblían hún kennir okkur that if you try to hold on to the one element of the law, að þú reynir að halda við einn hluta lögmálsins, you must fulfill the whole law. að þá þarftu að uppfylla öll ákvæði lögmálsins. And actually, you're severing yourself from Christ, Og þú ert í raun og veru að segja að Kristur sé óþarfur, who actually fulfilled the law. sem að í raun og veru hann uppfyllti lögmálið. And when you're in the true vine, Og þegar þú ert áfastur við þinn sanna vínvið, you have fulfilled the law. þá hefur uppfyllt lögmálið. You don't need to try to fulfill it. Þú þarft ekki að reyna að uppfylla, Just come to the true vine. þú átt bara að koma til hinn sanna vínviðs. It's done. Þá er það fullgert. Amen. Amen. You see, Jesus is the true vine. Þið sjáu til að Jesús hinn sanni vínvið. He is the way, the truth, and the life. Hann vegurinn, sannleikurinn og lífið. He's our redemption. He's our ransom. Hann endurlausnar okkar, hann frelsarinn okkar. He's our salvation. Hann frelsið og hjálpræð okkar. He's our hope of glory. Hann von dýrðarinnar. He's our life. Hann líf okkar. For it's no longer us that live, Því að það ekki lengur ég sem lifi, but Christ that lives in us. heldur Kristur sem lifir í mér. You see, and just like that branch, that vine branch gets its sustenance and power and energy from the vine, Og alveg eins og vínviðurinn sem áfastur við stofnin sem dregur safan úr stofninum, that's where we get the power, the energy, the life from. þaðan það eins með okkur að við drögum kraftinn þaðan. Religion. Trúarbrögð. Huh? You think you're going to get saved by religion? Haldið þið að þið getið beitt trúnabrögðum? Interesting. Interesting. Það mjög athyglisvert. You know, I grew up in a family that was, strangely enough, quite religious. Ég ólst upp í mjög trúrækinni fjölskyldu. They were Protestants. Þau voru mótmælenda trúar. I don't know if you know anything about the Scottish and Irish history. Ég veit ekki hvort þið þekkið eitthvað til sögu Skota og Íra. But every year there's a walk from Scotland to Ireland. They call it the Orange Walk. Og það svona pílagrímaganga farin á hverju ári frá Skotlandi til Írlands sem við kallaði Orange Walk. Yeah. Já, appelsínugula gangan. So, and my sister Og systir mín, played the accordion hún var að leika á harmonikuna. in this walk. Var í þessari skrúðgöngu. My brother, Bróðir minn, older brother, eldri bróðir minn, he carried the Bible in this walk. hann hélt á Biblíunni í þessari skrúðgöngu. But you know the strange thing is, En vitið þið það skrýtna við þetta allt saman? my brother, Að bróðir minn, the other brother, there's bróðir 5 minn. of us, það eru 5 af okkur, he got married to a Catholic woman. hann giftist kaþólskri konu. She wanted to get married in the cathedral. Hún vildi giftast í stóru kirkjunni.
You know what religion did? Og vitið þið hvað trúarbrögðin gera? It prevented my father from attending his own son's wedding. Það gerði það að verkum að pabbi minn, hann gat ekki séð sér fært að mæta í giftingarathöfnum. Because he wouldn't go into a cathedral because he was a Protestant. Því að hann vildi ekki labba inn í kaþólska kirkju því að hann var mótmælendatrúar. You see, religion won't save you. Þið sjáu það þegar þið eru að reyna að beita trúnabrögðum, það frelsar ykkur ekki. God didn't die for some religious set of rules or a man-made consortium of instructions or systems or people taking different parts of doctrine and then turning it to whatever tickles their fancy. Þegar segja að Guð, hann sendi ekki soninn sem að dó fyrir okkur til þess að búa til einhverja helgi slepi og einhverja reglur og beygja og teygja kenningar. God is in the people business. Guð, hann í þeim bransa að eiga við hjörtu fólks. He died for you and me, for Hann dó people, fyrir þig og mig, individuals, fyrir einstaklinga, not one system or another system, ekki fyrir eina guðfræðideildina eða aðra, for you and me, heldur fyrir þig og mig, for you and me. fyrir þig og mig. So, religion, Þannig það trúarbrögð, and I'm not throwing everything out with the bathwater. ég ekki að henda barninu út með baðvatninu. Some churches have got it right. Sumar kirkjur hafa svona That are following- til síns máls That are following different denominations. í mismunandi kirkjudeildum. But it's not the religious system that will save you. En það ekki trúarbragða kerfið sem að frelsa þig. It's the word. It's the Son. Það þetta lifandi orð, það sonurinn. It's what's being preached from the pulpit. Það sem prédikað úr púltinu. It's the making space for God to move and open hearts. Það sem búið til rými, það sem Guð getur hrærst og snert við hjörtu fólks. It's worshiping the living God with heart, with passion, with feeling. Að heiðra og lofa hinn lifandi Guð með heilu hjarta af eldsmóð. God's not a dead thing. Guð ekki dauður. He's full of life, Hann fullur af lífi. abundant life. Yfirgnæfandi lífi. God doesn't give you small portions. Guð ekki, hann ekki í einhverju God smáskammtafræði. will give you as big a portion as you can handle. Hann gefur þér einn stóran skammt og þú getur höndla. And then some more. Og síðan færðu ábót. And the third false way I want to talk about Og þriðji falski vegurinn sem ég vil nefna hér, is self-righteousness. það sjálfsréttlætingi. Interesting. Það mjög athyglisvert. I'm okay. Ég okay. Oh, I'm a good person. Ég góð manneskja. Well, thank goodness I know I'm not. En ég veit að ég það ekki. But when the rich young master called Jesus a good teacher, En þegar ríki maðurinn kallaði Jesú, þú góði kennari, Jesus commented, þá tók Jesú þannig til máls. why do you call me good? Af hverju kallarðu mig góðan? There is only one who is good, Það aðeins einn sem góður, and he's the Father. og það faðirinn. Yet you think you're good enough to attain righteousness? Heldur að þú sért nógu góður í sjálfið til þess að öðlast réttlæti? In Afrikaans we have a saying, it's called king kans. And I think in English it's called no chance. Í Afrikans þá segjum við king kans, eða á ensku þá segjum við ekki séns. None. Það ekki möguleg. You see, our good works are but filthy rags to God. Því að frammi fyrir Guð eru okkar góðverk eins og skítugar tuskur. It's not about how good a person I am. Það fjallar ekkert hversu vel þú lítur út á þetta. Yet whilst I was still a sinner, En þegar ég leit þannig út, þá ég samt sem áður syndari. not just a sinner, when I was in the miry bog, Og ég var í drullu pittinum. he got in there with me. Hann kom ofan í drullupottin And he saved me. og hann frelsaði mig. You see, God doesn't need me. Þú segir að Guð, hann þarf ekkert á mér að halda. He doesn't need me. Ég ekkert óþarfur.
I want to quote something from a guy I saw the other day. Já, mér langar að vitna í ákveðu sem ég heyrði einn náunga segja daginn. Mike Donaghy. Hann heitir Mike Donaghy. If God needs us, Ef að Guð hefur þörf fyrir okkur, we are just a commodity for him þá erum við bara svona eins og verslunarvara fyrir hann, that he has to use. sem hann verður að nota. But if he doesn't need us, Ef hann hefur ekki þörf á okkur, and he still came down from heaven to die for en us, samt sem áður koma niður af himnum til að deyja fyrir okkur, that means I'm not just a commodity to him. það þýðir ekki að ég sé bara einhver munaðarvara I'm fyrir a hann. treasure to him. Ég fjársjóðurinn hans. I'm a treasure to him. Ég fjársjóðurinn hans. That means, yeah, Það þýðir he doesn't need us, að hann hefur ekki þörf á okkur, but guess what? en getur hvað? He wants us. Hann vill okkur. And that, my friends, Og það, kæru vinir, is a much safer place for us to be. miklu öruggari staður fyrir okkur að standa á. Because that means that my loveliness Það þýðir að öll mín góðvild, to God gagvart Guði, does not rise and fall on how useful I am. ekki metin á skalanum hversu nytsamlegur ég sem persóna. You see, he loves me as I am. Því að þið sjáu til, hann elskar mig eins og ég But the one thing is for sure, En eitt víst, when I meet him að þegar ég hitti hann and I surrender all og ég gefst honum á vað and I take hold of his word og ég tek taki í orði hans and I let it apply in my life, og ég leyfi því að móta líf mitt, I will never be the same person I was when I met him. og þá mun ég aldrei vera sama manneskinn eins og þegar ég hitt hann fyrst fyrir. You will never meet God and be the same person you were before. Þú munt aldrei hitta Guð fyrir og verða sama manneskjan eftir það. Not gonna happen. Það ekki séns að það gerist. He loves you too much to leave you where you were. Hann elskar þig allt of mikið til að skilja þig eftir það sem þú varst. Right, where are we? Okay. Oh, who knows? We're moving on. Right. Verse 2. Oh, that's just verse 1. Okay. Right. Já, við erum komin á vers 2 í Jóhannes 15:2. We're warming up. Við erum aðeins að hitta okkur upp. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Hverja þá grein á mér sem að ber ekki ávöxt snýður hann af. And every branch that does bear fruit, he prunes, Og hverja þá sem ávöxt ber hreinsar hann. that it may bear more fruit. Svo hún beri meiri ávöxt. See, God is the Father, the gardener, Guð, hann faðir, hann garðyrkjumaður. and he superintends, he supervises our relationship with Jesus. Og það hann sem ráðsmaðurinn yfir samfélaginu okkar við hann. Like a true gardener, Eins og sannur garðyrkjumaður. he watches over the vine. Þá vakir hann yfir vínviðinu. That is, he's the one who fulfills his purpose in Jesus, Því að sá sem að uppfyllir tilgang sinn í Jesú, and he's watching over his son and his people. því að hann vakir yfir syni sínum og fólki hans. There's nowhere we can go, Það hvergi sem við getum horfið frá, even to the depths of Sheol, jafnvel farið niður í djúpsta pitt helvítis, that he's not with us. að þar sem hann ekki með okkur. Every thought you have, Sérhver hugsun sem þú hefur, he knows. hann þekkir. You can't con God. Þú getur ekki svindlað á Guði. He knows you too well. Hann þekkir þig allt of vel. Every hair on your head, Sérhvert hár á höfðu þínu, every day of your life sérhver dagur lífsins is written down in his book. ritaður í bók hans. He knows you. Hann þekkir þig. Front, back, top, bottom, around and around, he knows you. Á bak og brjóst og allt kring, hann þekkir þig. There's nowhere you can hide from him. Þú getur hvergi falið þig frá Guði. The best is not to try. Say again. The best is not to try. Og það besta ekki að
það að reyna ekki. Já, að reyna ekki að fela sig fyrir Guð. You see, the Father's plan and desire Því að áætlun Guðs og þrá hans, is for his people það fyrir fólkið hans. to be successful, Það að fólkið hans nái árangri. to be blessed, Að fólkið hans sé blessað. to be fruitful. Að bera mikinn ávöxt. And not just fruitful, Ekki bara bera ávöxt. but to generate fruit that will last. Heldur að ala af sér ávöxt sem varir. Not just a flash in the pan. Ekki bara svona augnablik og augnablik. Here, one season, gone tomorrow. Boop. Ja, þú lítur vel út á þessari tíð en svo ertu bara farin hinn He dag. wants to make you fruitful in him. Heldur að gera þig fullan ávaksta í honum. That's his desire. Það þrá hans. In Leviticus 25:3, Og í 3. Mósebók 25:3, 25 vers 3 you can read it. We see that the vines would normally be pruned or cleansed every year. og þar sjáum við að vínvörun sniðlaður á hverju ári But the 7th year, en á 7. árinu that was a year of rest. eða 7. árinu það var hvíldar ári. Joel 3:10 Í Jóel 3:10 tells us that a pruning hook, þar segir okkur að sem sagt plógurinn is used eða to sniðlarinn is used to cut away the unfruitful branches það notað til að skera af greinarnar sem ber ekki ávöxt. so that there's more space for the fruit-bearing branches. Þannig að það sé meiri rými fyrir þá sem að bera ávöxt. You see, if God is taking things out of your life, Þið sér að ef að Guð að hreinsa til í lífiðinu, whether that's people, að þú kannski þurfa að hreinsa til í vináttuhópnum whether that's situations eða í kringustæðu or circumstances, eða í svona kringustæðu. it's because God's making more space for you to grow. Það til að Guð að búa til meira rými fyrir þig til að vaksa. All right, my friend. Nærðu þessu vinnu. You see, God has a plan for each one of our lives. Þið sjá að Guð hefur tilgang og áætlun með líf sérkvers og eins okkar. And he won't stay his hand until he outworks his plan. Og hann hættir ekki fyrir en að sú áætlun hefur náð fram að ganga. It may take us 40 years, Það gæti tekið 40 ár, but his plan still is outworked. en samt áætlun hans í gangi. You see, it's up to us how long it's going to take. Það veltur á okkur hversu langan tíma þetta tekur. The promised land was only an 11-day journey. Fyrirheitnarlandið var bara 11 daga ferð, It took 40 years. en það tók á 40 ár. How much are you willing to allow God to prune? Hversu mikið þú viljugur eða viljug að leyfa Guð að sniðla þig til? To take away the branches that don't bear fruit, Að sníða af greinarnar sem ekki að bera ávöxt. that you may grow into the fullness of your potential. Að þú meir vaksa til fullnustu til þess tilgang sem þú hannaður að hönnu til. In Jesus Christ. Í Jesú Kristi. You see, let me clarify this as well. Leif mér að gera þetta mjög skýrt og greinilega. Branches that are being taken away Að greinar sem verið að sniðla af, are not referring to people that are saved. það ekki þar verið að eiga við fólk sem hólpið. This is not about losing your salvation. Þetta fjallar ekki að þú tapir hjálpræðið þínu. This is about those people that think they are self-righteous and therefore okay. Heldur fjallar þetta fólki sem að telur sig geta staðið í eigin réttlætingu. Or those people that go to church but don't go to church, but go to church, but Fólk do sem nothing there. Fólk sem að mætir í kirkju en mætir ekki í kirkju svona inn og út. Tick the box, I've been, Sem að svona merkir í boxið, svona ég búin að uppfylla þessa skyldu. but there's no true relationship with the En það King. engin sönn vinátta eða samskipti við Guð. There's nothing. Þetta bara tómt, ekki. It's fruitless. Þetta ber engan ávöxt. It's dead. Það bara dögt. There is no life in it. Það ekkert líf í þessu. Those are the people that this is referring to, Það að tala þess konar fólk í þessum texta. that God is going to take them away.
að Guð mun sniðla þetta fólk frá. Like Judas Iscariot, for instance. Alveg svo Júdas Ískariot til dæmis. And the key here to understand, Og lykillinn hér til þess að skilja a false believer will soon be revealed. að sá sem falsk trúaður, hann mun skjótt vera opinberað. And why would God want to allow these false believers Af hverju leyfir Guð svona falsk trúuðu fólki to hinder the growth of believers? að hindra vöxt þeirra sem að trúa að sönnu? Sowing doubt and sowing other things. Alltaf að sá svona efasemdum og Not neikvæðum. motivating, encouraging the fullness of Christ. Ekki vera að mótivera til þess að fylgja inn í fullnustu Krist. You are so expensive. Þú ert svo dýrmætt. He will not allow it. Hann vill ekki leyfa því að gerast, því að þú ert svo verðmætt. Your salvation cost him his son. Hjálpræðið þitt kostaði hann son hans. Laying his life on the cross for us to be set free. Að leggja niður líf sitt á krossinu fyrir okkur til þess að við mættum verða frjáls. Why is he going to allow it? Af hverju ætti hann að leyfa það? When he went into the miry bog to get you out. Þegar hann fór inn í drullupyttin til þess að kippa For þér a út. false believer to drag you back in. Að til þess að fá einhvern falsk trúaðan til þess að draga þig aftur inn í drullupolli. Not going to happen. Mun ekki fá að gerast. He's going to prune the branches. Hann mun sniðla greinarnar. He's going to prune the branches. Hann mun sniðla greinarnar af. You know, and God uses different situations, circumstances, and people to prune his sons and daughters. Og Guð notar mismunandi aðstæður og jafnvel verkfæri til þess að sníða af í lífið. I pray for patience. You know what God does? Ég bið fyrir langlindi, veit ég hvað Guð gerir? He puts me in a meeting with people I have to be very patient with. Þá setur hann mig á fund með fólki sem ég þarf að vera mjög þolinmóður við. I'm like, Lord, Og ég segi, Drottinn, help me, please. hjálpaðu mig, Drottinn. It's people. He uses different people, Hann notar mismunandi fólk, circumstances, kringumstæður, situations, alls konar aðstæður. so that you become the person you can be in him. Til þess að þú verðir svo manneska sem þú getur verið í honum. And training the vine branches Og sem sagt að fá greinarnar til þess að vaksa, is absolutely necessary það algjör þörf á þessu, that they would bear fruit. að þær beri ávöxt. You have to cut away the old growth Þú verður að skera burt allt þetta gamla vöxti for fresh life. til þess að fá ferskt líf. Verse 3. Þá erum við komin í vers 3 í Jóhannes 15. Already you are clean because of the word that I have spoken to you. Þér eru þegar hreinir vegna orðsins sem að ég hef talað til yðar. Amen. Salvation is not something you need to do. Hjálpræðið ekki eitthvað sem þú þarft að streða fyrir, að gera og gera. Repeat, repeat, repeat. Endurtaka og endurtaka. It's once. Það einu sinni, eitt skipti fyrir öll. When you hear his word Þegar þú heyrir orð hans and he opens your heart and mind og hann opnar hjartað þitt og huga and you meet with him og þú mætir honum and you believe in your heart og þú trúir í hjartanu and you confess with your tongue og þú játar með tungunni that he is Lord and Savior, að hann drottinn þinn og frelsari, when you're born again, að þá endurfæðust. that new creation in Christ Jesus, Þessi nýja sköpun í Kristi Jesú. it happens once. Það gerist, þú fæðist einu sinni. Unlike the pruning, that will happen time and time and time Það again. ólíkt sniðlunni að það verið að sníða af sem gerist aftur og aftur og aftur. Your salvation is a one-off act. En hjálpræðið þitt einn atburður. And then you're being changed for one degree of glory, day by day, for the rest of your life. Og þaðinni frá, dag frá degi, að breytast frá dýrð til dýrðar. Ephesians 5:25 to 27 says this.
Í Efesusbréfinu 5:25 það segir svo. 25. Husbands, love your wives, as Christ loved the church and gave himself up for her. Þér menn, elskið konur yðar eins og Kristur elskaði kirkjuna og lagði sjálfa sig í sölurnar fyrir hana. That he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with the word. Til þess að helga hana og hreinsa í laug vatnsins með orði. So that he might present the church to himself in splendor, without spot or wrinkle or any such thing, that she might be holy and without blemish. Hann vildi leiða hana fram fyrir sig í dýrð, án þess að hún hefði blettið að hrukku né neitt þess áttar, heilög skyldi hún og lítalaus. And for me, this is the season we are in. Og fyrir mér þá þetta svo tíð sem við erum að lifa í. God is purifying his bride. Guð að hreinsa brúði sína. He's cleansing, he's cleansing. You can see Hann að hreinsa, hann að hreinsa. all these people that are just moving on, making other decisions. Fólk sem fer bara og að taka jafnvel aðrar ákvarðanir. And those believers that are committing more and more to him. Og aðrir trúaðir sem að gefa sig enn frekar í samfélagi við hann. You see, in Christ, we are clean. Í Kristi þá erum við hrein. We are holy priesthood, a royal nation. Við erum heilagur líður, við erum konungslegt prestafélag. Called and set apart for him. Við erum kölluð og helguð eða aðskilin sett í hliðar fyrir hann. But he doesn't take us out the world. Hann tekur okkur ekki út úr heiminum. He leaves us in the world to be his disciples and his witnesses. Hann lætur okkur vera í heiminum til þess að vera lærisveinar hans og vera vitnisburður fyrir hann. So he's purifying us. White as snow. Hann hreinsar okkur hvítar en mjöll. There's no other font I know other than by the blood of Jesus Christ. Það aðeins fyrir blóð Jesú Krists. That we are as white as we are, as pure as we are. Að við séum eins hrein og við erum, svo hvít sem mjöll sem við erum. In Christ. Í Kristi. Not by our own doing. Ekki fyrir okkar eigin framistöða krafta. But by his doing. Heldur fyrir hvað hann gerði. His doing. Það fyrir hvað hann gerði. You see, Jesus comes. Sjáu að Jesús hann kemur. And he came on the cross. Hann kom á krossin. All those years ago. Fyrir öllum þessum árum síðan. And every element of sin. Og sérhver ögn af synd. Every component of shame. Að sérhvert element af skömm. Every single inequity that we have. Og sérhvert afbrot sem við höfðum í okkur. He took it on the cross. Hann tók það á sig á krossinum. We don't have to bear it. Við þurfum ekki að bera þetta í okkur. It's done. Það fullgert. And if you feel you've got some, og ef við líður eins og þú sért að bera eitthvað af þessu, lay it down at the foot of the cross. þá áttu að leggja þetta niður við krossin. Don't carry it. It's not worth it. Ekki reyna að bera þetta sjálfur eða sjálf. Það ekki þess virði. His burden is light. His burden is light. Því að byrði hans létt. And his yoke is easy. Og ok hans létt. And he doesn't hold anything against you. Og hann hefur ekki neitt gagnvart þér. The Bible teaches us Biblían hún kennir okkur that the Father forgives að faðirinn hann fyrirgefur and forgets. Og hann gleymir. In other words, he chooses not to remember the sin that you committed. Hann velur að muna ekki eftir syndinni sem að ég og þú höfum fram. From the foundation of time, Fyrir grundvöllum tímans. the Father has seen you. Það hefur Guð séð þig, faðirinn hefur séð þig. Holy and blameless. Heilög og lítalaus. In his Son Jesus Christ. Í syni sínum Jesú Kristi. It's done. Það fullgert. And we see Og við sjáum in Matthew 28:18 to 20. í Matthews 28:18
18 to 20. 18 til 20. 28. The Great Commission. Þetta kristniboðskipunin. All authority in heaven and earth has been given to me. Þar segir Jesús, allt vald mér gefið á himni og jörðu. Go therefore and make disciples of all nations, Farið því og gjörið allar þjóðir að lærisveinum. baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Skýrið þá í nafni Föður, Sonar og Heilags Anda. teaching them to observe all that I have commanded you. Kennið þeim að halda allt það sem ég hef boðað yður. And behold, I am with you always to the end of the age. Og sjá, ég með ykkur alla daga allt til enda veraldar. You see, we are called, summoned, commissioned Við erum kölluð og okkur gefin verkskipun to go and make disciples, að fara og gera aðra að lærisvein. baptizing them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit, Skýra þá í nafni Jesú, Föður, Sonar og Heilags Anda. and teach them to observe all that I have commanded you. Og kenna þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður. Teach them that same word that made you clean, Kenndu þeim sama orðið og hreinsaði þig. not a different word. Ekki eitthvað annað orð, Don't try and put law and legislation on them. ekki reyna að setja eitthvað lögmálsbull á þau. Teach them the grace, the love, the mercy that you have received. Kendu þeim náðina og miskunnina sem að þú hlaust. That's what God's calling us to. Það það sem Guð að kalla okkur til. And let me clarify something else. Og leið mér ekki að bara segja þetta og svo þetta sé allt á hreinu. This is the only word of God. Þetta hið eina sanna orð Guðs. It is one book Þetta ein bók. with 66 books in it. Það eru 66 bréf eða bækur sem innihalda Biblíuna, regluritasafnið. A commentary is a wonderful thing. Það mjög gaman að vera með svona hliðar lærdómsbækur It's a wonderful teaching aid, og þetta mjög hjálpleg verkfæri. but it teaches you to get more out of this. En það að kenna þess að fá meira út úr þessari bók. If God had wanted the gospel of Thomas Ef að Guð hefði viljað að fagnaðarerindum Tómas or the gospel of the Virgin eða Guðspjallið meyjarnar or any other gospels that are out there eða einhver önnur Guðspjall sem eru þarna úti to be in his word, þess að vera innihalda og vera hluti af orði hans, I can tell you there wouldn't be 66 books in here. þá væri ekki bara 66 bækur hérna, There'd be 67 or 68. þá væri 67 eða 68. This is the infallible word of God, and only this. Þetta hið óhrekjanlega orð Guðs og aðeins þetta. And this was the very word that Christ used to clean us. Og þetta orðið sem að nákvæmlega sem Jesús notaði til að hreinsa okkur. Nothing else. Ekkert annað. Amen. Amen. So, we made it to 3 verses. Við náðum 3 versum. So, let's wrap it up and we're going to pray. Við skulum koma hér að lokum og biðja saman.